Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ji, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Breaking news hísafe hoiyum. Ji, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr bái duwa tinnúa cóti, duwa tinnúa bái dase gáil óiye. Hon zagat hoilé Maungdaw Township, zin niki Cúdardiya Háingali asé zaga, inor mazé añárar bái tinnúa cóti Mog bagi dase 100ttún 200 korib korib foijjonto Mog bagi dase jahannamot diye, alhamdulillah. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr bái endilla beca beci dua goijjum. Háingalir fuain ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyt accíl de beci folowan folowan fuain, tóile ine dase Mog bagire endilla jahannamot diyére, hintun ode ode folowanor bútottu folowan tinnúa bái dase cóhid óiye, duwa tinnúa bái dase gáilor mazé asé, tará dabai ocúkolla zikká settle gorá forer, ikká settle gorí féle dua goijjum. Añárar bái endilla Arkanor zobinor mujahidin ókkololla, Rohingya zati ókkol zin niki Maungdaw mazé, Maungdaw Township or mazé asó, ehón laiccé. Onora fuicáre beca beci sinno, cúna zuraila, cúna híne ehón kessú ham gorí no faredde, onora dekór. Onora niki Rohingyar hókolla buli hoi moriyum, héen hoiyére gori konda táki goi. Añárattún ehón ki gorá foredde, añárar zin niki nojuwan ókkol asé, nojuwan iín añár fuare aññí sibi no dóri, ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye átiyar hoddúrottu dedde, átiyar loiyaré Mog bagir loi loribolla kucíc goró, Maungdaw hoóde híanoré somolibolla kucíc goró. Onora hái no farodde endilla zaga yó bout beca beci fúnir, eçe onoralla emdad ó foóñsadde asé dekír. Tóile onora yó fuicáwala zin niki bái ókkol asó, onora ino mili zuli háibolla kucíc goró. Ar Rohingya zatir bái endilla dase onoralla zeddúr fare eddúr kucícor mazé yián hámic kom tákibo. Ze Moge niki añárar Rohingya zatire marum gorí Arkanor zobinottú tará anas óibolla kucíc goijjé, Arkan alok goríbolla kucíc goijjé, e Mog inore añára dafaibolla kucíc gorí, inore hótom goríbolla kucíc gorí, nizor nizor toiyari loiyaré dase kára ói, Arakan Rohingya Salvation Armyr sáte labbaik buli hoi dase, hár uggwá Rohingya zati dase yiánor mazé toiyar ói zagói. Ó nojuwan ókkol, maa boinain de táiyar tole tole moriyum ne, duar sáte tákiyum. Te añára hár uggwá Rohingya zatiye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.